tehꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha htawˇ nawˬ hpehꞈ leh, nawˬ lehˬ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, hpanˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htawˇ kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ nawˬ nyi mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Bon maˍ hkawˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ na e piˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ baˆ cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpehˇ hk'a piˇ-oˆ. Na ve gawˬ ve htaꞈ nawˬ gu na e piˇ-oˆ. Neˇ haiˬ heˍ yuˬ beˬ yuˬ ve g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ te leh ponˬ ve hpehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ bon awˬ shinˉ g'a hkanˍ haꞈ yuˬ caˇ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve paw sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo naꞈ piˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha caˇ leh g'awˬ yuˬ shehˍ-oˬ laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ geh lo tcuhˉ loꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma k'aw jaw hawˉ lo boˆ loꞈ la ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, nyi ma co ha leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ laꞈ hehˉ dawˇ nyi ve, laꞈ hehˉ dawˇ tawˆ la ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui le, telephone maˇ heˆ k'o phone hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo tawˇ yaw a laˇ k'o, tawˇ yaw a laˇ ve maˇ k'oˆ, telephone te a laˇ ve maˇ k'oˆ, มือถือ te a laˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ kaˬ le le lo ngaˬ hui g'a kaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ ve teˇ maˬ chaw, ngaˬ hui choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo internet awˬ hk'aw lo awˬ ha hk'a keu a laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ maˬ, hk'aˬ nyiˇ ha, hk'aˬ nyiˇ hinˉ, hk'aˬ nyiˇ meunˍ kaꞈ, awˬ yanˇ teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh hpaw nyi hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw hk'aw lo k'ai taˍ ve chaw yaˇ, G'uiˬsha piˇ a ve chaw yaˇ cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ chi awˬ ha video teˇ hpaˍ kaꞈ hpehˇ k'ai a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo chaw awˬ ha g'aˇ, awˬ hinˉ g'aˇ, awˬ meunˍ g'aˇ, awˬ shehˇ g'aˇ kaꞈ, awˬ laˬ g'aˇ kaꞈ, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo hpaw nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ dawˇ nyi jaw laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ g'a ve, chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo shu hk'a hpehˇ tawˆ a laˇ ve le, awˬ ha te a ve maˇ k'oˆ le, bon hkawˇ maˇ k'oˆ, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo chi ve มือถือ k'oˆ ve chi ve hk'aˬ nyiˇ maˬ, hk'aˬ nyiˇ hinˉ, hk'aˬ nyiˇ shehˇ, hk'aˬ nyiˇ laˬ g'aˇ, laˬ g'aˇ cawˬ ve kaꞈ teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo hpaw nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi awˬ mvuhˇ haw htaꞈ shuˍ ve ceˇ, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le lo chehˇ g'a ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chaw meuˇ htaiˇ chehˇ a k'o, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chehˇ g'a ve, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ chehˇ g'a ve, Manˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chehˇ g'a ve, Aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ kaꞈ chehˇ g'a ve, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le lo chehˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, chi htaˇ Sunday school g'a henˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ lo chehˇ le k'oˆ ve le. G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a henˇ jawˬ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le lo chehˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ k'awꞈ tcuh hk'aw chehˇ k'o tcuh hk'aw ceh chehˇ g'a ve, aˉ hk'aw lo maˇ chehˇ a g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ k'awꞈ meuˇ htaiˇ awˬ chehˇ a k'o meuˇ htaiˇ awˬ ceh chehˇ g'a ve, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ chehˇ g'a, Aˍmeˍriˆkaˍ awˬ maˇ chehˇ g'a. Teˇ kaˬ k'ai k'o teˇ kaˬ, teˇ kaˬ teˇ hk'aˇ lo hpaˆ g'a hpaˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh ngaˬ ve G'uiˬsha chi awˬ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le lo chehˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ piˇ-oˆ k'oˆ taˍ ve le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ biˇ la tuˬ ve, chaw hk'aˬ nyiˇ meunˍ g'aˇ, hk'aˬ nyiˇ shehˇ g'aˇ, hk'aˬ nyiˇ laˬ g'aˇ kaꞈ, teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu biˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve G'uiˬsha yoˬ le. Teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chi awˬ teˇ yanˇ tiˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le lo chehˇ g'a ve yoˬ. Teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ le le ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve maˇ k'oˆ tawˆ sheˍ ve tawˇ hkawˇ, maˇ k'oˆ tawˆ sheˍ ve, nyi ma hk'aw ceh dawˇ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ peuˬ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ i tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ hui dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ te g'a heˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ maˇ loˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve uˉ hkeh mvuh hk'aˬ nyiˇ mvuh cawˬ chehˇ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nyi mawˬ leh shiˍ chehˇ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ Yeˍsuˆ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, tawˇ hkawˇ chi teˇ mawˬ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ cawˇ ve mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ meh a leh awˬ hk'e, Hkriꞈ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai, Hkriꞈ yaˇ te a leh awˬ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve chaw kaꞈ peh jaˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve a shu awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a leh k'oˆ cheˆ g'a tuˬ ve teˇ mawˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ yaˇ chi awˬ pa ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ ve hk'e le, nawˬ leh ngaˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha cawˬ, ngaˬ hui shiˍ tuˬ ve maˇ jaˇ shawˍ, maˇ ca shiˍ peuˬ taˍ sheˍ le. Liꞈ hpu hiˆ awˬ peuˬ leh awˬ liꞈ hpu bawehˆ laiˉ maˬ g'a leh cuˇ yiˍ awˬ chi hk'awꞈ awˬ chi hk'awꞈ henˇ peuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn shiˍ jaˇ-oˬ k'oˆ chaw maˇ heˆ sheˍ mehˍ le. Maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha awˬ lawn chaw ca shiˍ maˇ peuˬ, ca shiˍ maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve, suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve leh, maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve teˇ htaiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ shiˍ cawˇ ve maˇ k'oˆ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ g'a leh G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ ve teˇ htaiˍ g'a maˇ k'oˆ, oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ cawˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ maˇ maˇ shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ maˇ maˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ chi htaˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'aw venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve ceh tiˉ taˇ te chehˇ-oˆ ce. Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 6 maˬ kaˉ naˆ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh, uiˍ la biˇ la tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai veuˬ ce. Suh taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, baˆtiˆsaˬ awˬ lawn maˍ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, laꞈ sheh taˍ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, suh ve chaw k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, co co taiˍ taiˍ awˬ pon suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ kawˍ chehˇ-oˆ ce. G'uiˬsha a hkaw anˬ peꞈ laˇ ve k'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-a veuˬ. Chaw teˇ g'aˇ chaw shehˆ nyi naˬ k'o, awˇ nyi teˇ nyi gaˬ k'o k'awꞈ chehˇ sha ve, shehˆ nyi k'awꞈ chehˇ sha k'o, awˇ nyi teˇ nyi k'o k'awꞈ naˬ ve, chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ e laˇ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ te yaꞈ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ maˍ chehˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ gaˇ ve, Heˍbrehˇ chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Juˇ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'awˬ daꞈ chehˇ leh, oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ g'a k'awꞈ maˍ chehˇ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le ce. K'awꞈ k'oˆ gaˇ sheˍ ve chaw, Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh, uiˍ la biˇ la tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-a veuˬ ce. Oˇ ve teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le. Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ chi aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi shaˍ le. Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ veuˬ ce. Teh taˉ leh uiˍ la biˇ la tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-a veuˬ ce. Hk'e k'o ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve chaw, Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ chi aˬ htoꞈ ma le. Shu ve liꞈ hpu Kaˇlaˇ hpu liꞈ kaꞈ a ciˉ ngaˬ hui awˬ bon te leh teˇ hkui g'aw gaˇ ve yoˬ. Therefore, let us move beyond the elementary teaching about Christ ce. The elementary elementary teaching about Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ peuˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ te chehˇ oˇ ve htaꞈ tehˬ aˉ leh g'uˇ shiˉ hpawˇ k'ai-a veuˬ ce, oˇ ve chaw biˇ lawꞈ aˉ ve pa taw le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ pon k'ai cawˇ le le. Uiˍ la mvuh la ve awˬ ceuˬ le, uiˍ la mvuh la biˇ la tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-a veuˬ ce. Therefore, let us move beyond the elementary teaching about Christ and be taken forward to maturity. Maturity chi awˬ uiˍ la mvuh la-oˬ ve, chaw mawˇ hpehꞈ la-oˬ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo, uiˍ la mvuh la peuˬ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ gaˇ ve le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la peuˬ ve chaw, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ paˍ k'ai, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ k'awꞈ te-o le. Teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ-a k'awꞈ, yaꞈ daꞈ-a k'awꞈ, cawˇ daꞈ-a k'awꞈ, k'awꞈ daꞈ-a chi hk'e ve teˇ hkui teˇ hkui, yaˇ ehˉ hk'e le teˇ hkui teˇ hkui hawˬ k'ai ve k'oˆ lo, oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ cawˇ ve, chaw mawˇ teˇ hk'aˇ uiˍ la mvuh la peuˬ ve maturity k'oˆ ve chi, uiˍ la mvuh la-oˬ ve, heh la-oˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ chi aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ chi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ lawn htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ maˇ tuˬ sheˍ htaˇ, maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ tuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ yaˇ taˍ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a henˇ jaw, g'a henˇ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, dawˇ hpfuhˆ ve ceˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve maˇ k'oˆ, yonˍ ve awˬ lawn G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'aˬ hk'e ve, maˇ k'oˆ baˆtiˆsaˬ awˬ lawn hk'aˬ hk'e ve, maˇ k'oˆ laꞈ sheh taˍ ve le, maˇ k'oˆ suh ve chaw k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve le, co co taiˍ taiˍ suhˉ jehˬ ve, chi ve teˇ hpaˍ, chi ve teˇ hpaˍ chaw shiˍ cawˇ-oˬ le. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ maˍ chehˇ-oˆ, taˇ k'awꞈ maˍ tcuh laˇ-oˆ. Chi aꞈ kehˉ, chi aꞈ kehˉ, chi aꞈ kehˉ heh ve caˇ tuˬ, chi ve teˇ hpaˍ chaw nuˇ ve caˇ tuˬ le. Nuˇ ve caˇ tuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ lawn, chi ve teˇ hpaˍ chaw nuˇ ve caˇ tuˬ, heh ve caˇ tuˬ aꞈ k'awꞈ caˇ cawˇ ve, chaw mawˇ hpehꞈ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo shu htawnˍ hk'aw yuˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, oˇ hk'e ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hkanˍ g'aˇ cawˇ ve, oˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ taˆ e cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo shu ciˍ yaˍ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ sho ve, chi ve hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo taˆ e cawˇ ve ceˇ, chi ve hk'a gaˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ lawn, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ lawn tiˉ maˇ g'a k'awꞈ henˇ chehˇ tuˬ ve aꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve chi teˇ hpaˍ chaw, nawˬ hui henˇ poˬ ve ceˇ, nawˬ hui shiˍ-oˬ ve yoˬ. Chi ve aꞈ kehˉ teˇ htaiˍ k'awꞈ taˆ leh awˬ hk'aw te k'ai tuˬ ve htaꞈ uiˍ la mvuh la ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la biˇ la tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-a veuˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Loˍ jaˇ chehˇ sheˍ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, shu ve hkawˇ k'o doctrine tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la geh sheˍ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ k'oˆ, dawˇ hpfuhˆ ve maˇ k'oˆ, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve maˇ k'oˆ le, baˆtiˆsaˬ piˇ ve teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o g'uiˬ law sha law tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui shiˍ peuˬ-eˬ laˇ k'o maˇ shiˍ peuˬ sheˍ le. Heˍbrehˇ liꞈ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ paˍ teˇ moˍ chi yawˇ awˬ hk'aw lo hiˉ poˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ loˍ jaˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ cawˇ ve yoˬ le. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ htaiˍ htaꞈ k'awꞈ taˆ e k'o, hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ hpehꞈ e tuˬ ve ngaˬ hui heh la tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve chi teˇ maˬ chaw le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ, Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ cawˇ leh ngaˬ hui g'a shaˍ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Maˇ g'a k'awꞈ g'awˬ daꞈ tuˬ, nyiˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ g'a k'awꞈ taˍ leh, teˇ pawˆ teˇ hk'a dehꞈ henˇ leh teˇ pawˆ tiˉ yonˍ leh teˇ pawˆ tiˉ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le. Hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai cawˇ ve yoˬ le. Uiˍ la mvuh la ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shiˍ cawˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le, teˇ maˬ chaw dawˇ pawˍ piˇ ve awˬ lawn le, dawˇ pawˍ ve awˬ lawn. Dawˇ pawˍ ve chaw Liꞈ hpu htaꞈ hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ le. Liꞈ hpu htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ taˍ ve le. Liꞈ hpu awˬ lawn, Liꞈ hpu leh dawˇ pawˍ ve awˬ lawn le. Liꞈ hpu leh dawˇ pawˍ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha dawˇ pawˍ leh Liꞈ hpu htaꞈ bvuhꞈ ve, chi ngaˬ hui g'a ka chehˇ taˍ ve Liꞈ hpu chaw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ ve le. Liꞈ hpu awˬ lawn hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ cawˇ ve le. Ngaˬ hui g'a henˇ tuˬ peh jaˇ shawˍ peh jaˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a, Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ lawn g'a henˇ le le. Liꞈ hpu lehˬ G'uiˬsha dawˇ pawˍ piˇ ve awˬ lawn le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ lawn, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kanˉ te ve awˬ lawn, hk'e k'o, Liꞈ hpu chaw hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ ve, Liꞈ hpu chaw hk'aˬ htaˇ bvuhꞈ ve, aˬ ma pa taw Liꞈ hpu chaw 66 dawˇ tiˉ cawˬ ve le. 66 dawˇ awˬ leuˉ maˇ cawˬ ve laˇ, aˬ ma te 66 dawˇ tiˉ g'a cawˬ ve le. Chi ve teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le. Liꞈ hpu chaw hk'aˬ hk'e te leh chaw yaˇ yehˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ hk'aˬ hk'e te shawˍ ve le. Liꞈ hpu ve laꞈ shaˍ vaꞈ hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Liꞈ hpu chaw cawˇ maˇ cawˇ ve hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'aw chaꞈ nyi tehˆ nyi aˉ leh, Liꞈ hpu chi hpehꞈ la ve, chi ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ lawn maˇ jaˇ shawˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ cawˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ lawn, G'uiˬsha k'oˆ law hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ lawn hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ hpanˍ ve le. Teˇ nyi shehˆ awˇ ngaˇ chi teˇ hkui k'oˆ la ve chaw, G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn yehˇ ehˉ pehˍ taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shehˆ lawn teˇ lawn awˬ lawn uiˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ chaw, chaw yaˇ leh venˇbaˆ awˬ lawn, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpanˍ ve le, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma le, to nuˇ to shaˆ leh chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le. Chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo shiˍ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ shiˍ yoˬ laˇ, maˇ shiˍ peuˬ sheˍ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ shiˍ jaˇ-oˬ, ngaˬ shiˍ jaˇ-oˬ, taˇ k'oˆ sheˍ, g'a henˇ tuˬ ve, g'a shiˍ tuˬ ve peh jaˇ shawˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn ceh kaꞈ maˇ henˇ peuˬ sheˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ peuˬ sheˍ. Hk'e te leh awˬ hk'aw caˉ leh, ngaˬ hui k'awꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o, chaw yaˇ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'o, venˇbaˆ awˬ lawn le, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ venˇbaˆ awˬ lawn, yawˇ ve awˬ lawn yehˇ ehˉ awˬ hk'aw lo awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le, chaw yaˇ cawˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te paˍ k'ai taˍ ve le. Venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ yaꞈ k'aw hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ leh G'uiˬsha cawˬ, G'uiˬsha cawˬ venˇbaˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ ve le le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ venˇbaˆ cawˬ chehˇ-aw laˇ le. Chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e te g'a ga pfuhˇ taˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ ma awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, Yeˍsuˆ awˬ lawn, Yeˍsuˆ awˬ lawn kaꞈ maˇ shiˍ peuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ awˬ lawn kaꞈ henˇ tuˬ peh jaˇ shawˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aˬ nyiˇ meh cawˬ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh peh jaˇ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh chi awˬ peh jaˇ. 30, 40, 50 maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, 60, 70 meh hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh le. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui henˇ cawˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn henˇ cawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ hk'aˇ leh kanˉ te aˉ ve awˬ lawn leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve teꞈ tu la ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ e ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ henˇ tuˬ ve peh jaˇ shawˍ, henˇ tuˬ ve peh jaˇ shawˍ, nawˬ leh ngaˬ g'a shiˍ cawˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn lonˉ ma ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, awˬ hkuiˉ peuˬ ve yonˍ hk'aˇ, Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ peuˬ yonˍ tcuhˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a henˇ cawˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ lawn lonˉ ma ngaˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ yehˉ teˇ maˬ cawˬ, leuˆ yuˬ ve, kuˬ yuˬ ve, venˇbaˆ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve leh yonˍ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw ve, awˬ yaˇ hpehꞈ ve a hkawnˍ htaꞈ piˇ ve le, hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve awˬ lawn, htaiˍ hk'awꞈ ve leh awˬ hk'aw, htaiˍ hk'awꞈ ve leh co co taiˍ taiˍ a shaꞈ awˬ lawn leh, daꞈ kehˬ ve chaw awˬ lawn hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, chi teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ hui henˇ cawˇ jaˇ sheˍ ve mehˍ. Chi ve awˬ yonˍ tcuhˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ cawˇ jaˇ sheˍ ve mehˍ laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yonˍ tcuhˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hkuiˉ peuˬ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ cawˇ ve chaw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ cawˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yawˇ ve background tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ k'oˆ a ve awˬ lawn le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui henˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui henˇ cawˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e te cawˬ la g'a tuˬ le. Chi teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chaw chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui g'a te jawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aˬ hk'e te g'a loꞈ e tuˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ shiˉ awˬ ka g'a tuˬ ve awˬ lawn, hk'aˬ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ ve le. Chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui henˇ cawˇ jaˇ ve awˬ lawn, chi pa taw teˇ shiˉ teˇ bon ceh bon yehˬ k'ai leh bon ca lawˬ aˉ leh bon hkawˇ teˇ maˬ ceh na ve kaꞈ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o maˇ lawꞈ sheˍ ve yoˬ mehˍ. Maˇ lawꞈ sheˍ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ cawˇ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw henˇ tuˬ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ cawˬ chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ, Ceˇ mehˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Laˇ huˍ hkawˇ kaˇ ha mawˬ te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ maˍ keu tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ maˍ keu tuˬ yoˬ, g'aˇ hteꞈ maˍ keu tuˬ yoˬ. Nawˬ chi Liꞈ hpu cuˇ yehˬ nawˬ maˇ k'ai kaꞈ, awˬ htaiˍ mvuh ve Hkriꞈ yaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ g'a henˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw lo shaˍ laꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ peuˬ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te ve awˬ hk'aw lo sha la ve yoˬ le. Te ve awˬ hk'aw lo sha la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ cawˇ ve suh maˬ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn maˇ heˆ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve ceˇ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ meh hk'aˬ hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ le daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tawˇ hpaˇ, aˬ miˍ ha hk'a shuˍ shuˍ, ha tehˬ hk'a shuˍ shuˍ, aˬ miˍ ha hk'e le ve ha tehˬ hk'a shuˍ shuˍ, iˉ kaˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve, naˍ manˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve, a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve, chi teˇ hpaˍ chaw daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ k'oˆ a ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui henˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te kanˉ te ve le ceˇ. Leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te leh kanˉ te ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu leh nawˬ leh ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ shiˍ awˬ nu aˬ ma teˇ hpaˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu biˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha biˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui henˇ cawˇ jaˇ sheˍ mehˍ. Nawˬ ngaˬ hui henˇ cawˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui henˇ cawˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a henˇ cawˇ ve hiˉ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ lawn, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e te maˍ ve le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e laˬ ve le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpanˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma awˬ pon hpanˍ ve le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve awˬ meh aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui henˇ cawˇ jaˇ ve, henˇ cawˇ jaˇ mehˍ. Leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te awˬ htaiˍ teˇ hpaˍ pehˬ ve le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha yehˇ ve le. Le, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ cawˇ jaˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e te nyi ma taˍ tuˬ le, nawˬ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e ceh, hk'aˬ hk'e le ve, hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a yonˍ tuˬ le. Ngaˬ hui henˇ tuˬ loˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ ciˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a henˇ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma k'awˇ maˬ teˇ maˬ g'a k'awꞈ cawˇ shawˆ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ leh awˬ hk'aw, Saˍtanˍ leh neˇ awˬ lawn le. Saˍtanˍ, Saˍtanˍ k'o Saˍtanˍ le, neˇ k'o neˇ mehˍ laˇ, nyiˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ htaiˍ maˇ shuˍ daꞈ. Saˍtanˍ chaw Luˍsiˍfaˍ k'oˆ ve htaꞈ Saˍtanˍ k'oˆ ve, neˇ k'o awˬ hk'aw, neˇ le yawˇ ve, yawˇ geh lo paˇ k'ai taˍ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chaw neˇ hpehꞈ e ve. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ leh pawˇ daꞈ laˇ k'o, oˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ tehˬ cawˬ ve laˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve laꞈ shaˍ vaꞈ hk'aˬ hk'e le. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ lawn hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ meh aˬ htoꞈ ma le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve hk'aˬ hk'e te kanˇ paˆ cawˬ ve le. Chi beuꞈ hk'aˬ hk'e te kanˉ te chehˇ ve le. Le, hk'e k'o neˇ hk'aˬ hk'e laˬ ve le le. Neˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve, neˇ geh ve k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ geh hpehꞈ awˬ laˇ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh tawˍ daꞈ tuˬ le, chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui henˇ cawˇ jaˇ ve mehˍ. Henˇ cawˇ jaˇ, henˇ cawˇ jaˇ, henˇ cawˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ ciˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ teˇ chi maˬ cawˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chaw tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teh ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tawˆ la ve le. Le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw hk'aˬ hk'e te ve awˬ hoꞈ awˬ ha g'a cawˬ cawˇ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve te liˇ te hk'aˇ leh, kanˉ hk'aˇ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˇ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo uˉ peunˍ hk'aˇ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo te liˇ te hk'aˇ, bon liˇ shiˉ liˇ teˇ hpaˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ leh teˇ moˍ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui henˇ cawˇ jaˇ ve maˇ heˆ laˇ. Maˇ ca henˇ peuˬ taˍ, maˇ ca henˇ peuˬ taˍ sheˍ mehˍ. Chi pa taw taˇ bawˬ le, taˇ bawˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˇ k'o awˬ hk'aw, YouTube awˬ hk'aw lo haˆ loꞈ la, internet awˬ hk'aw lo haˆ loꞈ la leh, nawˬ ve laꞈ naw yehˉ chaw nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve, nawˬ ve laꞈ naw yehˉ chaw nawˬ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ g'a ve, nawˬ ve laꞈ naw yehˉ chaw moˬ naˆ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ laˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ taˆ e tuˬ laˇ, nawˬ ve laꞈ naw ehˉ chi ve chaw kanˉ te g'a ve mehˍ, nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve. Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ ciˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ ma teˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˉ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn, g'uˇ suhˉ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn chaw suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve ceˇ le. Le, chi ve awˬ lawn kaꞈ henˇ cawˇ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'ai ve ceˇ le, hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ ve le. Teꞈ tu la ve leh venˇbaˆ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e te leh venˇbaˆ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'aw moˬ naˆ awˬ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve le, hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a k'ai ve le. Mvuhˇ naw ma ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'uˇ suhˉ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh co co taiˍ taiˍ awˬ lawn, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ suhˉ awˬ lawn, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ awˬ suhˉ awˬ lawn, co co taiˍ taiˍ chehˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ laˬ hk'e awˬ lawn lonˉ ma teˇ chi teˇ maˬ, teˇ chi teˇ maˬ hk'e pehˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ ciˇ yonˍ hk'aˇ cuˇ yiˍ chaw, yaˇ ehˉ htaˇ liꞈ henˇ ve hk'e le te leh, bawehˆ g'a htaˇ hk'a geh, oˇ hk'a geh le, ngaˬ hui g'a henˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve cuˇ yiˍ chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ henˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a gaˬ gaˬ e ve mehˍ laˇ. bon hkawˇ yehˉ teˇ maˬ ceh na leh shiˍ jaˇ-oˬ maˇ heˆ sheˍ. Teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon hkawˇ ca na leh teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon maˍ piˇ-a ve ceh kaꞈ lawꞈ jaˇ maˇ heˆ-oˬ. Chi pa taw saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ bon teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon maˍ ve kaꞈ maˇ lawꞈ sheˍ. Hk'aˆ hk'aw chehˇ paˍ k'o kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ hk'aˆ hk'aw chehˇ-a leh teˇ shawˉ le maˇ heˆ k'o teˇ haˉ le bon maˍ leh teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ tuˬ ve hk'aˆ sheh, hk'aˆ sheh cawˬ nyaˍ ve hk'e le, G'uiˬsha laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ ve kaꞈ te cawˇ ve mehˍ laˇ. Hk'aˆ sheh ceh tiˉ cawˬ nyaˍ leh awˬ hk'aw chaw hpawnˬ daꞈ ve awˬ lawn shiˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ maˇ lawꞈ chehˇ-oˬ. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˆ hk'aw lo tawˇ yaw tawˆ tuˬ ve awˬ hk'e tcuhˉ keu-a leh awˬ hk'aw, teˇ shawˉ le teˇ haˉ le bon g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ cawˇ. Chi hk'e ve awˬ lawn g'aˇ hteꞈ maˍ cawˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a gaˬ ve cuˇ yiˍ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve cuˇ yiˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve cuˇ yiˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a gaˬ ve mehˍ le. Chi pa taw, Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve teˇ maˬ chi kaꞈ maˇ ca nga-e ve kanˉ, maˇ ca nga-e ve kanˉ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ ve chaw chi awˬ le, leuˉ leh uiˍ la biˇ la tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Heˍbrehˇ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 maˬ kaˉ nehˉ 1 te leh 3 htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Hkriꞈ awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ leh, uiˍ la biˇ la tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve, suh taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, baˆtiˆsaˬ awˬ lawn maˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, laꞈ sheh taˍ piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, suh ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, co co taiˍ taiˍ awˬ pon suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ceh tiˉ taˇ k'awꞈ kawˍ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha a hkaw aˬ peꞈ laˇ ve k'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve le. Teˇ law te leh 11 law hk'a geh cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi Liꞈ hpu leh dawˇ pawˍ piˇ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha awˬ lawn shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw yaˇ leh venˇbaˆ awˬ lawn le. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn, ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn, suhˍ maˬ teˇ maˬ k'o daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ lawn, hiˉ maˬ teˇ maˬ k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ lawn, k'awˇ maˬ teˇ maˬ k'o neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ lawn, 10 maˬ, 10 maˬ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ lawn, 11 maˬ k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn, hk'a peu-eˬ 11 maˬ chi awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhꞈ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ k'oˆ ve chaw, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shiˍ ve teˇ yanˇ k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ te hpehꞈ laˇ-oˬ ve mehˍ. Chi pa taw, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui caˉ leh chaw kaꞈ awˬ hk'aw lo maˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Chaw kaꞈ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu kaꞈ maˍ tuˬ yoˬ. YouTube awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpaw nyi hpehꞈ ve yoˬ. Internet awˬ hk'aw lo le, Facebook awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ ce. Le, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ ce. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ le, yehˬ te ve awˬ hk'aw lo shaiˉ de hk'oˆ lo yehˬ te ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ haˉ pui awˬ hk'aw lo yehˬ te ve yoˬ. Haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ ve yehˬ te chaw, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw laˬ leh g'uiˬ baˆ g'uiˬ taˆ la leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ paiˍ le, maˇ paiˍ. Cuˇ yiˍ haˉ pui hk'oˆ lo te-a ve yehˬ hpehꞈ pa taw maˇ paiˍ, yeˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaiˉ de awˬ hk'oˆ lo te-a ve yehˬ chi awˬ le, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw laˬ leh g'uiˬ baˆ taˆ la leh yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ oˇ ve paiˍ ve yoˬ. Paiˍ ve oˇ ve chi awˬ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve awˬ meh leh iˉ kaˆ tuˬ k'oˆ ve, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve teˇ shiˉ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ-e ceh bon yehˬ k'ai k'o lawꞈ-oˬ k'oˆ ve teˇ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teh taˉ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ, yonˍ ciˇ yonˍ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ ciˇ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn lonˉ ma 11 lawn awˬ hk'aw lo k'awꞈ pehˬ tawˆ e laˇ kaꞈ maˇ jaˇ le. Chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui co caˇ leh shiˍ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ tuˬ loˍ jaˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn hk'aw lo gaˬ ve nyi mawˬ tuˬ ve cuˇ yiˍ hk'a geh kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ-oˬ ve k'o ma. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha dawˇ pawnˍ piˇ leh bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ a leh awˬ lawn awˬ lawn te leh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na g'a tuˬ ve theology tehꞈ k'oˆ ve, g'uiˬ law sha law chi ve teˇ hpaˍ awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ ngaˬ hui leuˉ leh henˇ k'ai tuˬ loˍ jaˇ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ chaw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve, nyi ma g'awˬ tiˍ chehˇ a ve teˇ yanˇ le le, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ dawˇ nyi tcuhˉ a ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ meh. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ lawn, miˬguiˬ hk'oˆ ve liꞈ hkawˇ daꞈ daꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve nyi ma haˍ tuˬ ve liꞈ hkawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ liꞈ hkawˇ, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ha nyi ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve tawˇ yaw daꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve deˇ daꞈ ve hkawˇ, hk'aiˉ daꞈ ve hkawˇ, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ taˇ piˇ, chaw kaꞈ taˇ keu tcuh, chaw kaꞈ taˇ keu tcuh, uˉ nawˬ uˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo taˇ keu tcuh.